se découpant sur champ d'azur. La ferme était fausse bien sûr, et le chaume servant de toit, synthétique comme il se doit. Au bout d'une allée de faux buis, on apercevait un faux puits, du fond duquel la vérité n'avait jamais dû remonter. Et la maîtresse de l'océan, dans un habit ma foi séant, de fermière de comédie, à ma rencontre descendit. Et mon petit bouquet soudain parut éternel dans ce jardin. Et les massifs de fausses fleurs offrant les plus vives couleurs. Ayant foulé le faux gazon, je la suivis dans la maison, où brillait sans se consumer un genre de feu sans fumée. Face au faux fait Henri II, aligné sur les rayons de la bibliothèque en faux bois, faux bouquins achetés au poids. Faux aubusons, fausses armures, faux tableaux de maîtres au mur, fausses perles, faux bijoux, faux grains de beauté sur la joue, faux ongles au bout des menottes, et à nos jours des fausses notes, avec des touches de devant, par leur ivoire aux éléphants. Aux lueurs des fausses chandelles, enlevant ces fausses dentelles, elle a dit, mais ce n'était pas sûr, tu es mon premier faux pas. Fausse vierge, fausse pudeur, fausse fière, simulateur, ces anges artificiels venus d'un faux septième ciel. La seule chose un peu sincère dans cette histoire de faussaire, et contre laquelle il ne faut peut-être pas s'inscrire en faux, c'est mon penchant pour elle et mon gros point du côté du poumon. Quand amoureuse elle tomba d'un vrai marquis de Carabas, en l'occurrence Cupidon se conduisit en faux jeton, en véritable faux témoin, et Vénus aussi néanmoins. Ce serait sans doute mentir, par omission de ne pas dire, que je leur dois quand même une heure authentique de vrai bonheur. Que je leur dois quand même une heure authentique de vrai bonheur.